ad lemden, d imeẓyanen ay aṭas. Gar-asen anwi i yellan, ala d arɣal ar gma-s. Ur ẓrin ɣer wanda ddan, neɣ gren gar tuɣmas. Afus yendi i win d-iɛeddan, di lmit i ttarran yas. Di tazwara, ulac amgired gar tmuɣli n Buɛziz Ayt Cebbib d tmuɣli n Ferḥat Mhenni. Acku, ɛla xaṭer di tidet, ulac tamuɣli n Buɛziz d tmuɣli n Ferḥat. La tmuɣli n le MAK akked d unabaḍ aqbayli uɛḍil, UGPK. Wigi merra d yiwen n uxxam. Xeddmen ɣer yiwen ukufi, d akufi aqbayli. Tamsalt n ugraw aqbayli, le Parlement kabyle, ur temgarad ara akked tin n ugraw aɣelnaw aqbayli, le Conseil national kabyle, aseqqamu aɣelnaw aqbayli. Yal yiwet s wazal-is, yal yiwet deg umkan-is. Di tidet, ta trennu-d afud i tayeḍ. Acimi? Asmi d-nessawel s asarag aɣelnaw aqbayli, la Conférence nationale kabyle, i d-yellan di taddart-agi deg Isseɣ At Weɛban, nenna-yas, Iqbayliyen zgan ttemnaqamen wway gar-asen, ttafen-d tasebbat d akken mgarden di tsertit, di lpulitik. D acu, lemmer ad nmuqel uguren ttidiren, d uguren i ten-iḥuzan i merra. D nnger i d aɣ-yeggunin, nnger-agi mi ara d-yaweḍ, ur yessemgarad ara gar uqbayli yellan di le MAK, neɣ win yellan di le RCD, neɣ win yellan di le FFS, neɣ win ur nelli ara di kra n tuddsa. Nnger mi ara d-yaweḍ, am asif mi ara d-yeffel, aqbayli d-yufa, ad t-yawi d asfel. Ɣef wayagi, nenna-yas deg usarag-agi, ad nesdukkel akk tizemmar tiqbayliyin, i wakken ad mmeslayen ɣef wuguren nettidir di tudert n yal ass, les problèmes quotidiens-nneɣ, gar-asen tukerḍiwin, ajlaq, les kidnappings, war taɣellist, l'insécurité, tiɛurrebt neɣ l'arabisation, tasnislemt neɣ le salafisme-agi la d-yettaẓen ɣer dagi, timmuɣbent, la pauvreté. Timsal-agi ur ḥwaǧent ara ad d-nini ma yella s timanit neɣ s timunent neɣ s wayen nniḍen ara frunt. Tigi d timsal i izemren ad frunt s tdukli, s imi ara naweḍ ɣer zdat ad nessebded awanek aqbayli. Ɣef wayagi, nessawel-d akk i teqbayliyin d yiqbayliyen, i wakken ad nemmeslay ɣef wuguren-agi, ad nwali amek ara sen-d-naf tifrat. Asmi d-nessawel, ulac aqbayli ur nesseḥḍer ara. Anda yella uqbayli, nesseḥḍer-it akken s-yeqqar Lwennas Meɛtub. Nenna-d d akken le MAK ihegga-d annar i wakken tiqbayliyin d yiqbayliyen ad myagaren, ad mmeslayen, ad mbaddalen timuɣliwin d tektiwin. Ma ara tebdu temlilit, le MAK ad yuɣal d yiwen gar iɛeggalen n temlilit-nni, am netta am igaden i d-yettwanecden. D ayen i d-yeḍran mi d-nemyager ɣer At Weɛban, d nekk i d-yeṭṭfen awal, nniɣ-d akka si tura, timlilit-agi d timlilit-nwen, a wigad i d-yusan, le MAK ad awen-yeǧǧ annar akken i tt-id-tessewwem, nekkni ad tt-nečč. Aṭas i d-yusan, ɣas ulamma di tazwara yeffeɣ-d wawal d sin, tlata, nnan-as 30, 40 n medden ara d-yasen, ɣer taggara ur aɣ-yewwi ara umkan. Ɛeddan 400 n teqbayliyin d iqbayliyen i d-yerran awal i teɣri, ɣas ulamma daɣ gar tacciwin n wigad i nettarra d imusnawen, wwten s wayen akk zemren i wakken ad rẓen ifadden i temlilit-agi. Timlilit teḍra-d, yella-d wawal di tegmat, di tugdut. Ṛṛay i d-yufraren ass-nni d akken ad d-ilal useqqamu aɣelnaw aqbayli, le Conseil National Kabyle. Aseqqamu aɣelnaw aqbayli, amennuɣ-is mačči d asertan. Amennuɣ-is d win ara yesduklen Leqbayel i wakken ad magren tilufa n tudert n yal ass. Bedreɣ-d tilufa-agi i yerzan idles, i yerzan tadamsa, i yerzan tawennaḍt, l'environnement, i yerzan daɣen tudrin-nneɣ, i wakken ad nuɣal ɣer tjemmuyaɛ-nni i ɣ-d-ǧǧan imezwura, deg wasmi i rabent tjemmuyaɛ-agi, tamurt n Yeqbayliyen ur tufi ara ixef-is. Yunes Ɛedli d argaz yettwassnen, d win yuran aṭas ɣef tmurt n Yeqbayliyen, d win i d-yeskeflen amezruy-nneɣ, d win i d-yezzaknen belli tamurt n Yeqbayliyen deg-s i d-tfurex yiwet n tɣerma s wazal-is, d taɣerma i s ara nzux. Deg wass-nni ar ass-a, aseqqamu-agi d amzarug, il est indépendant, ur yelli ara ddaw leɛnaya n le MAK neɣ ddaw leɛnaya n kra n tuddsa nniḍen. Ikemmel abrid-is Yunes Ɛedli, la iqeddec deg unnar, la yettmeslay d teqbayliyin d yeqbayliyen i wakken ad ten-id-yawi s annar-agi n umennuɣ, ad s-d-fken tayet, ad refden jmiɛ taɛkumt i wakken tilufa-agi la yettefruruxen di tmurt n Yeqbayliyen ad asen-id-naf tifrat. Ass-agi, aseqqamu-agi mačči d nekk i yezmer ad d-mmeslayeɣ fell-as, acku tura yufeg s wafriwen-is, mačči d aseqqamu n le MAK, d Dda Yunes, ad t-id-iḍfer Rebbi s lxir, i iwatan ad testeqsim i wakken ad d-ikemmel awal fell-as. Ma yella d aḥric nniḍen, le Parlement kabyle, winna d annar asertan. Nekni yekkaten ad nesbedd awanek aqbayli, l'État kabyle, la nettwali amek yakan ad s-d-nheggi annar i uwanek-agi. Mačči alarma dqiqa taneggarut ara nettwali amek ara nexdem. Si tura yakan la d-nettheggi tisuddiwin neɣ les institutions i iwulmen. Nebda-d s unabaḍ aqbayli uɛḍil, gouvernement provisoire kabyle. Syinna newwi-d imseɣret aɣelnaw aqbayli, l'hymne national kabyle, takarḍa n tnekkit taqbaylit, la carte d'identité kabyle. Ɣer taggara-agi nessuli-d s ubrid n tefrant, n lbuṭ, annay aqbayli. Deffir wayagi, ad naẓ ɣer zdat i wakken ad d-nessebded agraw aqbayli neɣ le Parlement kabyle. Deg-s mačči d le MAK ara yilin, d iqbayliyen d teqbayliyin i iḥemmlen taqbaylit, i yumnen s teqbaylit, i yettargun s teqbaylit daɣen, i fi iḥebbek wul am yiḍ am zal, d nutni merra ara yilin, ad yili d agraw n tegmat, d agraw n tdukli, swayes ara nebnu imal asertan, l'avenir politique n tmurt n Leqbayel. Nekni nlemmed-d seg wayen i iɛeddan. Tuccḍiwin d-yellan iḍelli ur nebɣi ara nuɣal ar ɣur-sent. Llan kra n yisteqsiyen mačči d le MAK weḥd-s ara ten-yefrun. Ɣef wayagi nenna-d, asmi ara d-yili wawal gar-aɣ akk d udabu-agi n Lezzayer, ad d-yili di tafat, mačči deg uffir. Ad d-yili ddaw leɛnaya n ugraw agraɣlan, la communauté internationale, les instances internationales, i wakken ur nettwakellax ara. Neẓra wigad-agi i iḥekmen di Lezzayer, mačči d wigad i yessawalen tidet, d wid yeskerkisen neɣ d wid yeskiddiben, ad d-inin awal ṣṣbeḥ, tameddit d ayen nniḍen. Ɣef wayagi, mi ara yili ugraw agraɣlan, les instances internationales, sya d afella, ma yella i yella Lezzayer tbeddel ṛṛay, mačči d nekkni kan ara d-taf deg ubrid, ad d-taf agad i d-yusan seg ugraw n leǧnas yedduklen. Tagi d tamezwarut. Tis snat, i wakken-nni ṛṛay ara d-yifriren ass-n ad yili d ṛṛay aqbayli, mačči d ṛṛay n le MAK, nenna-d belli ad yili ugraw aɣelnaw aqbayli, le Congrès National Kabyle, anda yakk imusnawen, ad d-nuɣal ama d imusnawen, anda yakk imusnawen, yakk isertanen, les acteurs politiques, tiddukliwin tidelsanin, neɣ timetti, le mouvement associatif, akken ma yella, tudrin-nneɣ, leɛrac-nneɣ, ad nemyager merra ɣer yiwen umkan, ad nesqerdec timsal di tafat, di tegmat, s lemqadra d lemḥadra, i wakken ad nẓer d acu ara nessuter di tdukli, d anwi ara iruḥen ad t-ssutren neɣ ad mmeslayen akk d udabu-agi n Lezzayer. Agad ara iruḥen ad ilin d wigad i izemren ad wten afus-nsen ɣef ṭṭabla, d wigad i izemren ad sqerdcen timsal akken i iwata. Ilaq di yal annar ad nawi amazag, un spécialiste i s-izemren i unnar-nni. Mačči mi newweḍ ɣer din ad nesɛeggun, ilaq kra n temsalt ad d-yersen s awal, nezmer-as, ulac wa d aɣ-ikelfen. Teqqim-d ass-agi, ma yella i yella nessutur timunent i wakken ad ɣ-d-fken timanit, meḥsub d abrid astratégie, c'est une stratégie. Ass-agi le MAK ur yessutur ara timunent, ur yessutur ara timanit, yessutur tilelli n tmurt n Yiqbayliyen. Tilelli n tmurt n Yiqbayliyen ad d-tili s uwanek aqbayli, s l'État kabyle. L'État kabyle ad d-yili s ufran iman, s l'autodétermination, syin d afella, timanit neɣ timunent, d aɣref aqbayli ad tt-igezmen di ṛṛay. D acu, akken ttwaliɣ nekk timsal, asteqsi i fi ilaq ad d-rren fell-as Yiqbayliyen d Teqbayliyin, asmi ara d-yili lvuṭ n ufran iman, le référendum d'autodétermination, ma tqeblem tilelli i teqbaylit, meḥsub ad voten oui neɣ non pour une Kabylie libre. Syin d afella, Iqbayliyen mi fernen tilelli i teqbaylit, la Kabylie libre, ad yili lvuṭ nniḍen i wakken ad as-fken talɣa, udem, ma bɣan timanit neɣ bɣan timunent. Yal tamsalt ad s-nefk, akken qqaren, lkar-is, i wakken-nni ad ferẓent akk tlufa. Ur nettwakellax ara, ad nẓer d acu nebɣa, ad nẓer d acu nful. Ass-a, d timanit neɣ d timunent, ẓriɣ yiwet n temsalt kan, d akken adif-nsent d tilelli, waɣref aqbayli i d-yurwen Faḍma n Sumer, Ccix Muḥend Ameqqran, Imac Ɛmer, Bennay Waɛli, Krim Belqasem, Ɛebban Remḍan, Saɛd Muḥend Aɛrab, Katia Ben Gana, Ṭaher Ǧawed, Saɛid Muqbel, d wigad akk i ttuɣ, d awezɣi ad yefren azaglu. Ḥala tilelli ara yefren.